Seltsimehed, kino saluut on renoveeritud. Palun keskvad ovatsioonid. Võite püsti ka tõusta. Aitäh. Esimest korda olin kino saluut siin samas. 27 aastat tagasi. Mälu järgi istusin umbes seal, kus härra Kaplinski praegu. Filmiks oli Suur jalutuskäik. Film räägib sellest, kuidas Prantsusmaa kohal lastakse alla Inglise lennuk ja kolm langevarjurit. Üks lõpetab loomaaias, teine ooperimaja katusel ja kolmas kukub, oli see vist kuhugi kunstniku juurde, kunstisaali. Ja selle filmi puhul meeldis mulle see, et seal ei olnud ainult traagiline narratiiv, vaid seal vaadati siis seda natsivärki ja vastupanu liikumist ka natuke teise küljelt. Aga Tartuga on mul häid mälestusi veel, et ma olen Tartus koolis käinud ja Tartus oli Nõukogude Liidu üks tähtsamaid strateegilisi lennuväljasid, suuremaid. Ja ma käisin mõned päevad tagasi oma sõbral külas suvilas, seal olid vanad veneaegsed aknad ja ta kuidagi vist liiga järsult tõmbas selle akna kinni ja seal käis selline nagu aknaklaasi kliri. Ja siis mulle meenus üks pildike lapsepõlvest, et kui need hävitajad siis Tartu kohal ületasid helibarjääri, siis tekis selline heli bum ja see resoneerus siis kõikid tartlaste akende. Ja see oli minu lapsepõlve heli, et naljakas. Seda oli ikka 10-20 korda päevas, sa harjusid sellega nii ära, et tänapäeval on väljakas mõelda, et kus me ikka tulnud oleme ja mis ühiskonnas me ära käinud oleme. Selles mõttes on, ma arvan, eestlasena sündida, eriti sellel ajal, kui mina sündisin 1979, tõeline lotovõit, et uskumatu aeg. Teine huvitav asi tuli mulle meelde, et ema tavatses jätta alati ööseks minu toas akna lahti, et väike inimene saaks värsket õhku ja ikka kasvaks. Mina panin alati akna kinni, sellepärast, et tuuma plahvatuse korral ma ei peaks sisse hingama radioaktiivselt tolmu. Naljakas, aga need olid tookord täitsa sellised nagu tõsised mõtted. Tartu poistekoor oli üleliidulise kuulsusega koor, et kui ikka välismaale said, noh, see oli kõva sõna, et siis kuskil piiril passida bussis talvel 30 tundi, mitte mingit probleemi. Et 80-ndate lõpus hakkas esimest korda ka välismaale saama. Soome. Sain ka ükskord kaasa. Nüüd see kott, mis mul seljas on, sellega on selline lugu, et ma kannan seda igal pool kaasas. Ja kujutage nüüd ette, et kui ma sisenen bussi või trammi, kus on palju inimesi, siis on palju vihaseid pilke. Ja mitte ainult bussis või trammis, ma olen sellega Ameerikas ülikoolis käinud ja igal pool, kus ma käin, noh, kellegi sünnipäevale lähen või arsti juurde, kogu aeg on see kotma seljas. Ja küllab teist, paljudel on see kott kodus, aga võibolla olete ära visanud, sellepärast, et see kott on vana, siin on metallraam, mis muudab ta raskeks. Uued kotid on ju kergemad ja sellisest materjalist, et ei lase ka vett läbi. Käisin selle kotiga, õppisin USA's Põhja-Carolina ülikoolis, natuke aega käisin seal sellega, siis käisin sõbral Cambridge'is külas. Olen kohanud palju inimesi, kes ikka ei tea absoluutselt midagi meie ajaloost. Ja kui ma ütlen meie, siis ma praegu mõtlen laiemalt Ida-Euroopa ajalugu. Tõttu öeldes, Ida-Euroopa on ju täielikult läbi kukkunud oma ajaloo selgitamisel. Ma nüüd pean vabandama, sest see võrdlus ei ole ilus, aga kommunismi ohvreid on laias laastus üle maailma 10 korda rohkem kui natsismi ohvreid. See on kole võrdus, aga ma pean seda välja ütlema, et aru saaksite. Ja noh, aga mis meil nendest brittidest või ameeriklastest? Läheme natuke lähemale. Läheme Rootsi. Paar aastat tagasi viis üks Rootsi uurimisinstituut läbi küsitluse 15-20-aastaste Rootsi noorte seas. Ja mis siis selgus? 90% noortest ei ole kunagi kuulnud sõna gulag, et ei tea, mida see tähendab. 95% see vastu
teadis väga hästi, mis on Auschwitz. 40% arvas, et kommunism on ühel või teisel viisil aidanud kaasa heaolu paranemisele maailmas. Ja 82% ei näinud Valgevene riigikorras diktatuuri. Ma ei tea, mul hakkas kuidagi kõhe, et meenusid nõukogude aja kooliõpikud, kus kõik väljaspool nõukogude liitu riigid olid värvitud halliks. Rääkisin ühe oma Rootsi sõbraga, ta ütles, et aga kuule, meil oli täpselt samamoodi ainult, et see hallitsoon oli teie poole. Et mulle tundub, et paljuski siiski on mõtteviisides veel need hallitsoonid sees. Ja mulle teeb see muret. Kas pole? Noh. Ma ei tea, äkki keegi vajutab siis järgmist slaidi seal karbis. Aitäh. Kas pole naljakas, et me kulutame tohutuid summasid oma riigikaitse raudvarale, haubitsatele, igasugustele rakettidele, aga kui me hakkame mõtlema pehmele kaitsele, et kui palju me siis kulutame oma pehmele kaitsele. See sama Rootsi näide. Kunagi saavad nendest Rootsi noortest ju Rootsi parlamendi ja valitsuse liikmed. Ja neil ei ole seda, mis on Karl Bildil, külma sõjaaegne kogemus. Et kas me peaksime panustama ka rohkem oma pehmesse kaitsesse? Mis on meie ajalugude, ja ma ütlen ajalugude meelega, lahku kirjutatud probleem? Loomulikult müüb, nagu ettekande pealkiri ka okupatsioon, müügiks, kellele miks. Me ju kõik müüme. Mina ettevõtjana pean iga päev müüma, sellepärast, et kahjuks ei ole mul kütusefirmat või toiduainete tööstust, need tooted müüvad ennast ise, aga müüja tuleb. Riik müüb turvalisust oma kodanikele ja investoritele. Ja kuidas meie müüme ajalugu? Mis on esimene probleem? Esimene probleem on mu meelest... Mu meelest pakend. Mu meelest seda on natuke liiga palju kärbse tapmiseks. Kas teile ei tundu? Et nagu natuke liiga raske on see asi. Et anda see ühe Rootsi koolinoore kätte, ta murrab selle proo ära. Teiseks, mis on meie probleem? Heade müügimeeste puudus. Praegused müügimehed kordavad ju mööda Euroopat ringi käies sõnu. Euroopa Liidu kõige väiksem defitsiit, Skype, e-valimised ja progressiivseid tuleviku suunatud sõnumeid. Kahju, et Lennartit enam ei ole. Lennart oli müügimees. Ta suutis iga kord natuke meie ajalugu müüa. Vabandust, herra president Bush. Teil on küll väga ilus koloniaal stiilis kabinet, aga lubage ma täistan joviaalse ristikesega teie antiiksel gloobusel nüüd ühe hea kalapüügijõe. See on müük. Eile käisin Eesti Rahva muuseumis, kus oli Krista Arul viimane tööpäev. No see naine on täielik hull naine, et ütleme, tema oskab ka Eestit müüa. Tööpäev algas tal viimased 4-5 aastat hommikul kell 7 õhtul koju läks 12.1 ajal. Et tubli naine, respekt. Ja mis on meie probleemid? Kabiinist tuleb jälle vajutada. Veel on probleemiks müügimaterjalid. Et 2008. aastal aprilli rahutuste ajal kõik mu välismaal elavad sõbrad küsisid, mis teil seal toimub, et seljate, et mis see point on, et mingi sõdur ja miks te seda veate ja kiusate. Ja siis ma tahtsin hakata saatma neile siis teha vastu propagandat, saata linke, et nad saaksid tutvuda siis nii meie ajalooga kui Ida-Euroopa ajalooga kui laiemalt kommunismi kuritegudega. Hakkasin internetist otsima, mitte midagi ei leia. Ja võtsin oma kodaniku julguse, registreerisin sellise aadressi nagu www.communistcrimes.org. Võtsin sellised närvihäiged sõbrad appi seljakottidega ja tegime selle lehe valmis. Täna hommikul vaatasin seda lehekülge, on külastanud kokku külastajad 132 erinevast riigist. Et näete, kui lihtne on tegelikult
oma lugu müüa, et selleks ei ole sugugi palju vaja, et üks inimene, kes armastab oma rahvaste riiki, võtab oma sõbrad kokku ja teeb selle asja ära. Siin ei ole midagi keerulist. Rootsis elav ajalouurija Ole Vott on uurinud väga põhjalikult Skandinaavia õpikuid, Skandinaavia ajalooõpikuid vahemikus 1950-2000. Ja tema põhijäreldus on see, et nendes õpikutes on palju statistikat. Ta vaatas, kas nendes õpikutes on midagi meie 41. aasta küüditamiste kohta. Oli väga vähe fragmenteeritult. Ja tema sõnul ongi ajalookäsitluste probleem selles, et me räägime palju statistikast ja me ei käsitle inimest kui hingelist olendit. Ma olen sellega 100% nõus. Tahan teile näidata ühte kaarti. See on ühe linna kaart, Moskva. Ja need punased täpid siin kaardil tähistavad ohvreid, kes on siis oma kodus ära viidud või maha lastud aastatel 1930-1950. Iga täpp on lugu, mis kõneleb ise enda eest. Kui ma oleksin teile lihtsalt esitanud faktiväite, et nendel aastatel tapeti Moskvas nii ja nii palju inimesi, ma ei tea, kas te oleksite seda üldse tähele pannud. Kujutage nüüd ette sarnast kaarti Eesti küüditamiste kohta. 10 000 inimest kusagil Eestis alustavad oma teekonda Siberisse. Pooled täpid kustuvad seal kusagil Siberis. Mõned jõuavad koju tagasi, mõned ei jõua. Või siis paadipõgenikud Läänemerel. Septembrikuine torm on kõigile tuttav Läänemerel. Siis kui paadipõgenikud hakkasid üle minema. Osad jõuavad kohale, osad ei jõua. Mõnes mõttes on see ka müük või see, kuidas me presenteerime seda lugu. Kas me anname aasta arvu või me üritame seda visualiseerida. Selle kõige juures muidugi, nagu Jaan väga ilusti ütles, on üks suur oht. On see, et me räägime nendest kuritegudest liiga palju ja liiga veriselt. Keegi on öelnud, kõige hirmsam, mis meiega juhtuda võib, on see, kui me harjume vägivallast rääkimisega ära. Ja mulle tundub, et see juba juhtubki tänapäeva maailmas. Uudised. Täna tapeti Tartus jõhkralt 5 inimest. Järgmisena. Sumsumis on uus menüü. Me ei pane nagu tähele enam, kui räägitakse vägivallast. Ja keskmine Lääne-Euroopa inimene, tema ei ole üldse vastuvõtlik traagilisele narratiivile. Seetõttu tuleb minu hinnangul müüa okupatsioonitooteid targalt. Narratiividest. Nagu ütlesin, ei tohi panna kogu auru vaenlase kirjeldamisele sellele kui leidlikult julm oli vaenlane. Vaatame nüüd, mis siin kotis on. Saage tuttavaks Karl Õiger. Tundub täiesti uskumatu, et see tänane Tallinna Tehnikaülikooli professor tuli 13-aastase poisina 3000 kilometri kauguselt Siberist koju. Osaliselt jalgsi, osaliselt rongis jänes sõites, jäi rongi trepi peal puru väsinuna magama, kukkus kraavi, aga jäi ellu ja jõudis koju. Edasi. Eesti paadipõgenikud. Üks läbi aegade tuntumaid lugusid Voldemar Veedami raamat Põgenemine vabadusse. See jutustab 16 meeleheitel eestlase põgenemisest 11 meetrisel paadil Rootsist USA-sse 45. aasta suvel. Prantsusmaa ja Inglismaa vaheline ala oli endiselt mineeritud, nad läksid üle Šotimaa. Kokku oli teel 128 päeva. Üks mu Ameerika sõber küsis 3 korda üle, et 100-meetrine laev, jah, palju pilet maksis. Ma rääkisin, et ei, et see oli selline väike laev. Ja sealt tuli edasine huvi ja täna ta on suur Eesti sõber ja teab meie ajalast väga palju. Mu meeles sellel lool on ka Hollywoodi potentsiaali. Siin te näete Daily Recordi 46. aasta väljavõtet, kus siis see väike lootsik jõuab Florida rannikule. Ajalehed kirjeldavad seda. Perekond Koppel ütleb, et vabadus, see tähendab võimalust öösel magada nii, et sa tead, et keegi ei koputa su uksele. Vasakus servas näete artiklit
kus eestlased tahetakse välja saada, immigratsiooniseadused olid väga ranged. Noh, nagu ikka, laeva kapten oli kena mees ja üks kohalik ameeriklanna armus ja ütles, et kui te välja saadate, ma lähen kaasa. Lõpuks president Truumani isikliku sekkumise abil jäeti see seltskond siis maale. Mõelge, milline lugu, purjetamine vabadus. Aga need lugusid on ju teisi, ega nõukogude elu ei olnud ainult traagika, et siin oli palju absurdi. Ja need raamatud, väga tänuväärne kirjandus kokku on 4-5 erinevat raamatud, kus meie mälestused, kirjanik ei kirjuta ise, aga need on meie vanemate ja meie koolikaaslaste, vähemalt minu koolikaaslaste mälestused, et see on jälle asi, mis võiks olla vabalt erinevates maailmakeeltes, täna ei ole. Nüüd, kui ma selle käisin poes, ossin need mälestuste raamatuid asju juurde ja kui ma siis koju läksin, olles ära pealt selle suure kotiga trammi alla jäänud, siis ma ütlesin, mida ma teen, et ma elan e-riigis ja mul on siin kotis umbes 325 euro eest raamatuid. See on ju nonsens, et milline ema suudab oma lapsele lubada selliseid raamatuid või milline üliõpilane suudab neid raamatuid omale osta. Et need raamatud peaksid riiulil karjuma. Võta mind kaasa, võta kaasa mind, ma olen väga hea raamat. Aga selle asemel on seal 35, 50, 42, 20 ja nii edasi. Need on meie lood, need peaksid olema vabaks lastud. Siin on üks suur probleem, et Eesti riik oli väga aktiivne oma erinevate autorikaitse seadustega. Ja selgus, et tädi Maali unustas anda allkirja paarile lepingule, mis annaks tema lugudele, mida ta ei rääkinud sellele šeifile, vaid Eesti rahvale, mis annaks need lood vabaks. Rääkisin nii kirjandusmuuseumi kui Eesti rahva muuseumiga, et see on probleem, et nad ei saa ilma lähedaste nõusolekuta neid lugusid avaldada. Ja see kullafond on siiani nendes keldrites või siis selles šeifis. Et minu üleskutse on, et anname need lood vabaks. Nüüd see kõlab natuke Peep vainulikult, aga ma tahan öelda Be the ambassador of your family. Mida see tähendab? Minu mõelest on piinlik, et teie riigis ei ole võimalik Eesti kohta inglise, prantsuse, saksa, hispaania, vene keeles saada informatsiooni meie mineviku kohta. Et seetõttu iga üks teist saab panustada. Iga üks teist saab olla Wikipedia toimetaja oma vabast ajast. Iga üks saab teist olla oma perekonna suursaadik. Viimane. Minult küsis üks inimene, et miks me räägime nendest küüditamistest ja minevikust, et minu peres pole kunagi kedagi küüditatud. Mul on vastus, minu peres pole ka kunagi küüditatud, mitte kedagi. Aga ometigi ma raiskan oma aega selle peale. Miks? Ma tahaksin öelda Stefan Jonssoni sõnadega. See, kui me räägime ajaloost ja vaatame tagasi, see on armastus oma ema, kodumaa ja inimkonna vastu. Ja see ongi küsimusele vastus. Miks? Kui te armastate vähemalt ühte neist, siis otsige oma seljakotid välja. Olen kindel, et iga ühest teist on natuke suursaadikut oma perele.